Nyob zoo, koj lub npe hu li cas ne? Nas Lis os, xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Muas. Koj lub npe hu li cas? Nas Lis Muas yog. Ok, nyob zoo, koj lub npe hu li cas ne? Nas Lis los, xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Muas. Koj lub npe hu li cas? Wb noog tas, Nas Lis Muas yog. Puas tseem kawm ntawv? Kawm, kawm mos dab tsi? Mos tsib os, kawm ntawv keeb li. Muaj tus hlub los? Tsis tau muaj. Tij laug nrhiav tus hlub rau koj na. Koj tus Face sau ua cas? Nas Lis Muas los? Nej nyob lub zos ua cas tuaj? Ua, nej nyob Xeev Khuam tuaj thiab? Nkauj Hmoob Xeev Khuam nyob zoo nkauj yog. Kuv tuaj no cov hluas nkauj no tsis muaj tus zoo nkauj cuag nkauj Hmoob Xeev Khuam li. Tij laug nrhiav tus hlub rau koj na, hnub twg yog lawv online tuaj ces txais lawv na. Koj tus npawb WhatsApp ne koj puas siv os? Koj hais rau tij laug yom, tij laug nrhiav tus hlub koj. Yog, ces tuaj no tsis tau muaj tus hlub li yom? Koj tuaj nyob qhov twg? Phuj Xeem. Nej tuaj xab maim phav pw no? Phauj los? Li ntawd ua tsaug na. Thov koj nrhiav tau tus hlub. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas ne? Paj Ntshiab. Npe zoo luaj li. Xeem Hmoob tsi? Hmoob Vaj thiab los? Nej tuaj qhov twg tuaj? Los, puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau los? Tij laug nrhiav tus hlub koj yom? Koj tus Face sau ua cas os? Xyo Hlub? Nco Hlub. Yog, npe tus Face laj siab luaj li. Tseem kawm ntawv tij? Kawm ntawv mos dab tsi? Kawm mos plaub yog. Tij laug nrhiav tus hlub koj na, ob peb hnub yog lawv online tuaj txais thiab na. Ntawd ua tsaug ntau na. Thov koj nrhiav tau tus hlub hnub no, tshuav sij hawm ntev ntev mam li nrhiav. Neb tseem mos mos av xwb ne. Ntawd na, ua tsaug na. Nyob zoo, nej yog nkauj Hmoob dab tsi? Nkauj Hmoob Vaj. Nyob qhov twg tuaj? Las Xaus. Nej tuaj deb luaj li. Twb tuaj tau tsawg hnub no lawm? Ob hnub. Puas lom zem thiab os? Uas yog, koj lub npe hu li cas? Suab, Suab xeem Hmoob Vaj yom? Ntxim luaj li, puas tau muaj tus hlub hnub no na? Tuaj tau ob hnub no puas tau nrhiav tau tus hlub li? Tsis tau puas yog? Es mam li nrhiav, es sau koj tus Face rau kuv, tij laug mam nrhiav tus hlub rau koj na. Xais Looj Phab, sau ntawv Nplog los? Tseem kawm ntawv tij? Kawm mos tsi os los yog kawm vis xas xij? Mos rau, mos xya los? Los, paub mas kawm ntawv tas yuav mus dab tsi? Ok, li ntawd mas es koj tus npawb hu ne koj puas siv os? Hais koj tus npawb hu rau kuv. Yog, ntawm no ua tsaug na, thov koj nrhiav tau tus hlub os, thiab ob peb hnub yog lawv online tuaj li txais na. Ok, ok, nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Maiv Suab, Maiv Zuag los? Puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau puas yog? Kawm ntawv mos dab tsi os? Mos xya. Kawm ntawv keeb luaj li. Nej tseem mos mos av tab sis twb kawm ntawv mos xya yog? Nej yog xeem Hmoob tsi? Hmoob Vaj, yog nej tuaj ke los? Sau koj tus Facebook rau tij laug pom lawm, tij laug nrhiav tus hlub rau koj ne. Maiv Zuag Vaj yom? Ok. Li ntawd es koj tus npawb hu ne? tsaug na, tseem tshua siab ntev ntev mam li nrhiav tej zaum YouTube tsis tau los txog xwb. Ok, ua tsaug na. Ok, nyob zoo. Ok, nej nyob qhov twg tuaj? Las Xaus los? Nej yog nkauj Hmoob dab tsi ne? Hmoob Ham los? Npe hu li cas ne? Xis. Nej nyob Las Xaus tuaj yog deb kawg nkaus yog? Puas lom zem thiab tuaj xyoo no? Puas yog? Muaj tus hlub los? Tsis tau muaj los? Pab sau koj tus Facebook rau kuv. Xis Ham, phas xas Askiv los? Kawm ntawv dab tsi lawm? Mos rau los? Rau siab os, nej cov tseem kawm ntawv na muaj paub meem zoo ne. Es koj tus lej hu ne? Ua tsaug, thov kom nrhiav tau tus hlub raws siab xav na. Sib ntsib dua. Ok, nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Xeem Hmoob Vaj yom? Tuaj sim no tau tsawg hnub lawm? Puas yog? Puas lom zem thiab? Nrhiav tau tus hlub los? Tsis tau los? Li ntawd tij laug nrhiav tus hlub koj na. Sau koj tus, los yog hais koj tus Facebook rau kuv. Maiv Vaj los? Koj puas siv npawb hu tej? Rov qab ib zaug ntxiv so. Puas yog? Ntawd ua tsaug na, hnub twg yog tias tus hlub online tuaj ces txais thiab tej zaum tij laug nrhiav laib rau koj. Ok, ua tsaug na. Yog ib tug ntxhais ntxim hlub kawg li. Nyob zoo. Nej yog nkauj Hmoob tsi? Hmoob Yaj los? Los, ua Hmoob Yaj coob sab yom. Yog Hmoob Yaj ntxim hlub tiag tiag, peb cov Hmoob Yaj. Nej nyob qhov twg tuaj? Nyob Xeev Khuam tuaj yom. Nkauj Hmoob Xeev Khuam yeej ntxim hlub li. Puas tau muaj tus hlub? Tuaj tau tsawg hnub no lawm? Nag hmo. Los, muaj siab tuaj sab yom, deb ua ntawd los tuaj yom. Kav tsij tuaj mas tsam lwm hnub yus los laus lawm os. Kawm ntawv mos tsi lawm? Tsis kawm lawm. Los, tsis tau muaj tus hlub, pab hais koj tus Facebook rau no tij laug nrhiav tus hlub koj. Koj tus Face sau cas? Lub yuam kev yaj? Ab xwb yaj? Face zoo luaj li. Li ntawd na, tij laug nrhiav tus hlub koj na. Ok, ua tsaug ntau. Ok, nyob zoo. Nej yog nkauj Hmoob tsi? Nkauj Hmoob Xyooj. Nyob qhov twg tuaj? Nej nyob Xeev Khuam tuaj thiab los? Koj puas kawm ntawv lawm? Kawm ntawv mos tsi os? Mos plaub los? Nrhiav tau tus hlub los tuaj, tuaj deb los nrhiav laib tus hlub puas yog? Tsis tau laib, tij laug nrhiav rau koj na. Hais koj tus Facebook rau tij laug. Li Xyooj los Ni Xyooj yog? Ua tsaug na, ntxim hlub li. Ok, nyob zoo. Nej yog nkauj Hmoob tsi? Nkauj Hmoob Muas. Nyob qhov twg tuaj? Xeev Khuam tuaj los? Yog nkauj Hmoob Xeev Khuam yeej zoo nkauj yog. Muaj siab tuaj deb sab yog. Nrhiav tau tus hlub los? Tsis tau. Li ntawd tij laug nrhiav ib tug hlub koj yog. Es koj puas kam sau koj tus, hais koj tus Facebook rau no ne? Nkauj Hmoob Xeev Khuam los? Koj tus npawb hu ne? Npawb online na? Hais zoo ntxiv so. Los, ua tsaug na. Ok, nyob zoo. Nej yog nkauj Hmoob tsi os? Nkauj Hmoob Yaj los? Nej nyob qhov twg tuaj? Nyob deb luaj li. Nrhiav tau tus hlub los? Tsis tau laib. Puas xav muaj tus hlub thiab? Tsam tuaj nrhiav tsis tau laib mas yog. Nej tuaj tau tsawg hnub no lawm? Hnub no xwb. Nej tuaj deb kawg yog, muaj siab kawg yog. No xwb kav tsij tuaj, tsam lawm hnub laj laus lawm ces tsis muaj nqi lawm. Tuaj ces tuaj thaum yuav tsum hluas no xwb, lawv laus lawv tsis pub tuaj lawv yuav txiv. Sau koj tus, hais koj tus Facebook los tij laug laib. Paj Nag Yaj los? Koj tus npawb hu ne? Rov qab hais dua ib zaug ntxiv sob. Los ok, ua tsaug na. Thov kom nrhiav tau tus hlub, ob peb hnub tij laug mam nrhiav ib tug tuaj. Yog tias nws online tuaj phem nrau thiab zoo nraug los txais na. Tag kis nag kis tej zaum tuaj txog lawm, tus hlub tuaj txog fev lawm. Ok, koj ne, nyob qhov twg tuaj? Nyob zoo. Tib qhov chaw xwb. Lub zos hu cas ne, kuv tsis nco qab lawm ne. Npab Pab Khej, nyob rau kheem dab tsi? Nyob nroog xwb no. Yog, es koj lub npe hu cas? Xeem Vaj yog. Ok, muaj tus hlub los? Tseem tuaj nrhiav los? Los nrhiav tsis tau laib li yog? Kav liam mas peb cog rau ntev ntev nyaj tseem nrhiav laib. Koj puas kam sau hais koj tus Facebook rau tij laug nrhiav tus hlub rau koj ne? Paj Nag, Paj Nag Vaj yog? Phas xas Askiv. Tseem kawm ntawv tib? Kawm tag lawm, puas pais kawm dab tsi? Los, kav liam mas, tsis tau npaj siab yuav ua lub neej tib, pais npaj lub neej tib. Los, ok, ob peb hnub tij laug mam nrhiav tus hlub rau koj na. Ua tsaug ntau. Tsam tshuav ntev ntev mam li nrhiav, hnub no nyuam qhuav yog xiab peb yom. Mam li nrhiav na, ua tsaug na. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Tshia Nag los? Xeem Hmoob tsi? Hmoob Xyooj. Hmoob Koob los? Nej nyob qhov twg tuaj? Phas Xas. Mws dab tsi? Mws Fwm. Nyob tsis deb heev yog? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tij laug los yog noob nrhiav rau koj na, tej zaum kuv yuav noob koj lawm. Es koj puas hais koj tus Facebook los tij laug? Tshia Nag. Koj tus npawb hu ne? Tsaug na. Ok, nyob zoo. Nej yog nkauj Hmoob tsi? Hmoob Vaj. Nyob qhov twg tuaj? Pam Npwj. Nyob deb luaj li. Twb tuaj tau tsawg hnub no lawm? Ob hnub. Hnub no xwb los? Muaj tus hlub los? Tsis tau muaj. Tij laug nrhiav tug koj yom? Koj tus Facebook sau li cas? Tus xav xav muaj los? Tus yom. Nyob tus Face sau lawm hais luaj li, thiab sau lawm tu siab luaj li. Ntawd tij laug mam nrhiav rau koj na. Hais koj tus npawb WhatsApp rau tij laug sau. Rov qab ib zaug ntxiv. Yog, ua tsaug na. Ok, nyob zoo os. Koj npe hu cas hnub xaus? Xeem Hmoob Yaj. Ua los, peb kuj yog nej cov nus Hmoob Yaj thiab mas. Nej nyob qhov twg tuaj? Pam Npwj thiab. Muaj tus hlub los tuaj hauv no na. Nej tuaj tau tsawg hnub no lawm? Tuaj txog nag hmo. Hmoob Yaj coob tshaj yom. Hmoob Yaj coob tshaj. Koj puas tau muaj tus hlub? Koj sau koj tus Facebook rau kuv, tij laug peb ntiav tus hlub rau koj. Me Yaj, Maiv Yaj. Ua tsaug na. Ok, nyob zoo. Koj npe hu cas? Ua, xam Hmoob li. Hmoob Lis os. Nej nyob qhov twg tuaj thiab? Tuaj Pham Npwaj Dub Lug thiab? Los puas tau muaj tus hlub? Tuaj txog tsawg hnub no lawm? Sau koj tus Facebook rau tij laug. Koj tus npawb WhatsApp ne. Koj hais koj tus npawb xov tooj lawm. Rov qab hais ib zaug ntxiv. Yog, tso na, thov kom nrhiav tau tus hlub. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Maiv yog, xam Hmoob dab tsi? Hmoob Yaj. Siab tau paub koj. Nej tuaj no puas lom zem thiab? Nej tuaj tau tsawg hnub no? Ob hnub no. Puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau los. Tij laug nrhiav ib tug hlub koj yom. Hais koj tus Facebook rau tij laug. Tos tus hlub tiag? Los, neb tus fev sau laj siab luaj li. Es koj puas siv npawb xov tooj tej? Hais koj tus npawb net rau tij laug so. Tsis nco qab lawm. Tus fev sau cas no ne? Tos tus hlub tiag. Ok, tij laug mam li mus nrhiav tus hlub koj na. Hnub twg yog lawv online tuaj ces txais thiab. Tus phem tus zoo los txais tab sis mas tus phem tej lub siab zoo os. Ok, ua tsaug na. Thov kom nrhiav tau tus hlub raws siab xav. Nyob zoo na, hnub no kuv coj nej tuaj saib tus hluas nkauj ntawm no, nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Paj los? Xam Hmoob dab tsi? Hmoob Xyooj yog. Nej nyob qhov twg tuaj? Nyob Las Xaus, nyob deb luaj li. Hu Paj, xam Hmoob Xyooj yog. Nej tuaj tau tsawg hnub no lawm? Peb hnub. Muaj tus hlub los? Tsis tau muaj. Tuaj nrhiav xwb. Los, ntxim hlub kawg li os. Tej zaum tsis tau los txog xwb. Kav tsij nrhiav, hnub no tseem muaj sij hawm ntev ntev os. Es kawm ntawv los tsis kawm ntawv? Tsis kawm lawm. Koj puas siv Facebook tej, tij laug mam nrhiav tus hluas nraug rau koj na. Tsis muaj xov tooj siv lawm yom? Ok, ntxim hlub kawg li tab sis mas xiam dais tsis laib npawb xov tooj. Ntawd tso na. Es tsis muaj teeb taub hu los? Tsis nco qab los? Ntxim hlub lawm li. Koj tsis muaj npawb nev tej los? Muaj los? Qhia koj tus lej xov tooj kuv mam li, tij laug mam nrhiav ib tug hluas nkauj rau koj. Yog ib tug neeg ntxim hlub tshaj plaws dab nkauj Hmoob Xyooj na. Yog leej twg yog Hmoob Xyooj no tham tsis tau thiab. Hmoob txawv xeem thiab tham tau na. Koj hais kom nrov zog ha. Puas yog? Ua tsaug na, thov kom nrhiav tau tus hlub. Nyob zoo na, ntawm no yog tshav pob 52 na, kuv yuav coj nej los saib cov ntxhais uas ntxim ntxim hlub na. Tus ntxhais no yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li na. Nyob zoo na ha. Nej yog nkauj Hmoob tsi os? Nkauj Hmoob Yaj. Puas yog Hmoob Yaj coob na yom? Koj muaj tus hlub los tuaj no na? Nej tuaj tau tsawg hnub no lawm? Peb hnub, nrhiav tau ib tug hlub los? Dag, ib tug neeg ntxim hlub nej tsis tau muaj tus hlub. Es Hais koj tus fev, tij laug mas nrhiav tus hlub koj. Vim qhov vim. Muaj qhov ntawd thiab. Koj tus npawb hu ne? Hais ib zaug ntxiv. Los kuv mam nrhiav tus hlub rau koj. Nyob zoo. Nej yog nkauj Hmoob dab tsi? Hmoob Thoj. Nyob qhov twg tuaj? 52. Nej nrhiav tau tus hlub puas yog? Tsis tau muaj tus hlub los? Ntxim hlub laj li, nkauj Hmoob Thoj yeej ntxim hlub yom. Koj lub npe hu li cas? Kaj Siab thiab. Cov niam txiv txawj tis lawm, tis tau tib lub ne. Tsis tau muaj tus hlub puas kam sau koj tus Facebook los? Los Siab Thoj. Koj tus npawb hu ne? Tsis muaj. Los kuv nrhiav ib tug hlub rau koj na. Nyob zoo na, ntawm no yog tshav pob 52 na, kuv yuav coj nej los saib cov ntxhais uas ntxim ntxim hlub na. Tus ntxhais no yog tus ntxhais uas zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li na. Nyob zoo na, hnub no kuv coj nej tuaj saib tus hluas nkauj ntxim hlub ntawm no na. Koj lub npe hu li cas? Kiab los? Xeem Hmoob tsi? Hmoob Muas. Nyob qhov twg tuaj ne? Ua nej nyob Xeev tuaj thiab? Los, nkauj Hmoob Xeev Khuam yeej zoo nkauj yom. Tau kho kuv tuaj ncig hauv no tsis muaj tus zoo nkauj li nkauj Hmoob Xeev Khuam. Muaj tus hlub los? Tsis tau. Puas kam qhia koj tus Facebook rau kuv? Tus Facebook rau cas? Nkauj Kiab Muas los? Koj tus npawb xov tooj ne? Rov qab hais ib zaug ntxiv soj. Yog leej twg xom cai no hu rau tus hluas nkauj no ntxim hlub kawg. Sib ntsib dua, thov kom nrhiav tau tus hlub raws siab xav na.